Na ulutaga au gadreva meu wasea saka vei keda ena mataka edaidai, sa i koya na veivakasavasavataki kei na veivakatusai. Reconciliation and truth telling. Vakanamata saka tiko na noda vanua lomani na vica na vula sa koto e matada ena kena qaravi na cakacaka ni reconciliation ni noda vanua lomani oqo. Kau gadreva meu wasea saka vakalailai vei keda ena rarama, kau vakabauta ni na vosa ka vakararamataki keda kina na vosa ni Kalou ena mataka oqo. Na lesoni au gadreva meu taura cake vei keda sa i koya na tikina e 17: Ni sa sega ni tala mai ki vuravura na Luvena na Kalou me cudruvi ira na kai vuravura, ia me bula ga ko ira na kai vuravura ena vukuna. For God did not send his Son into the world to be its judge, but to be its Savior. Sega ni lako mai o Jisu me mai turaga ni lewa. E lako mai o Jisu me vakabula na vuravura. Ena vakasama ni veivakasavasavataki ena noda vanua, sega ni lako mai o Jisu me mai turaga ni lewa i Viti. E lako mai o Jisu me vakabulai Viti. Ena siga e nanumi me qaravi kina na veilewai nei Jisu, e dua na ka levu e qai yaco. Judge, our Lord Jesus Christ. Ka sa qai cakava o Pailato, sa qai tukuna vei ira, dou yalovinaka sara, dou kauta mai e dua na peseni. Peseni wai. Sa qai mai vuluvulu e matadra. Sa cava i ke o yau? O koya na itavi e a dodonu me qarava o Pailato, e a vuluvulutaka e matadra na lewe vuqa. Na ikarua ni ka e cakava o Pailato, sa qai vakayagataka na prerogative, na emergency, prerogative of emergency. Ena nona itutu, sa qai vakayagataka o koya na iotioti ni lewa. Sega tale ni dua e rawa ni lewa kina. E lewa duadua ga kina o koya e veiliutaki vakaulu ni matanitu. Dou kauti Parapa mai. Na ka ya e dau tu, era dau vakayagataka kina na nodra kaukauwa o ira na ulu ni veiliutaki. Na iotioti ni lewa e dau tau ena so na gauna bibi. Kila na da vakavinavinaka vakalevu ni prerogative of mercy era vakayagataka na gone turaga na Tui Macuata ena gauna era vakatulewa tiko kina vaka peresitedi ni noda matanitu. Era a sereki mai kina eso e valeniveivesu. Ia ka yavutaki ena nona lewa mai na nodratou itukutuku na dauveiqaravi mai valeniveivesu. Ena nodra itovo, ena nodra valavala, ena nodra vinaka, rairaici vata tale ga kei na nodra itutu ena vanua. era a sereki kina eso na noda turaga ena noda vanua. Ena bogi rua e mai qaravi saka kina na lotu ni vakasuka qele vei ira na gone turaga ena qaranivalu. Ia eda vakavinavinaka vakalevu na matanitu ni a tau na iotioti ni lewa. Era a vakadeitaka na gone turaga na peresitedi ni noda vanua. Era mai vakacegu na gone turaga na qaranivalu ni ra sa mai tiko ena nodra dela ni yavu vakaturaga. Eda vakavinavinaka vakalevu. Ia o koya na iVola Tabu, na prerogative of mercy, sa qai sega ni vakatulewa vakadodonu o Pailato, sa qai tarogi ira tale, o cei o ni lewa? Me sereki o koya oqo se me sereki o Parapa? Koya e dodonu me lewa o koya. Era sa qai kaila vakayani se ra qoulou vakayani o ira era kudru tiko me sereki o Parapa, ia me lauvako ga ki na kauveilatai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na ikarua ni ka e cakava, katolu ni ka e cakava o Pailato, sa qai tukuna vei iratou na sotia, dou kauti koya mai ke, dou kauta mai noqu ita, dou warolaki koya. Ya na ikatolu ni ka, na iotioti ni kaukauwa e tu vei Pailato, e vakayagataki me veilewaitaki kina o Jisu, ka sega ni tauca e dua na lewa dodonu me baleta na veilewai nei Jisu. Sa qai mai kana kuita o Jisu na noda Turaga e matadra na lewe vuqa, sa qai tukuni vei ira, dou kauti koya yani, dou qai lai lewai koya yani. Kena ibalebale ya sa oti mai na vanua e dodonu me tau kina na lewa. Na lewa e tu kina na dodonu, na dina kei na savasava. Sa qai biu yani na lewa me baleti Jisu. Se ni vagataki vei Jisu na law of the jungle. Se ni vagataki vei Jisu na law of the streets. Vagataki vei Jisu na mob rule. Mob rule, sa i koya na lewa e curu mai ena loma ni kudru kei na nodra rarawa na lewe vuqa. Mob rule. Vakoti koya. Vakoti koya ki na kauveilatai. Kevaka e dua e beitaki ena vuku ni nona mate, me keimami beitaki kina. Me ra beitaki kina na luvei keimami. Na domo ni nodra kudru, na domo ni nodra rarawa, e tau mai kina na lewa ni lewe vuqa, sa i koya e a veilewaitaki kina, e a mate kina o Jisu ena kauveilatai. E dua na ilala era vakoti Jisu ena kauveilatai. O ira oqo era vakarorogo tu ga. O ira na liga ni lawa ena gauna oya. O ira na sotia ni Roma. Era sa vakoti Jisu ena kauveilatai. Ni sa rube ena kauveilatai o Jisu, ena gauna sa mate kina, sa qai sa cavuka na icegu nei Jisu, sa qai tekivu me veisau mai na draki. Sa qai tavuki mai na vanua. E lidi na yaseyase. E vakuru mai na kurukuru. E kasei rua na lati ni valenisoro. O ira ga na ilala galu tiko. Era sega ni to ena dua na yasana, era vakarorogo tiko ena matanitu o Roma, ena ruku ni lewa nei Pailato, o ira na sotia. Sa qai tu cake na nodra iliuliu, sa qai kaya o koya, sa dina ga, sa Luve ni Kalou ko koya oqo. Kemuni saka na turaga kei na marama, Oya na lewa dodonu ni mate nei Jisu. E sega ni tauca rawa o Pailato, e sega ni tauca rawa na mob rule, e qai tauca na turaga ni valu. O koya a vakarorogo me vaka ni dau muri lewa. E rogoca tiko na voqa mai na yasana imawi, rogoca tiko na voqa mai na yasana imatau, ni sa yaco na mate nei Jisu Karisito, sa tavuki na vuravura. Lidi na yaseyase, vakuru na kurukuru, kasai rua na ilati ni valenisoro, sa qai tukuna na turaga ni valu, sa dina ga, sa Luve ni Kalou ko koya oqo. Oya na lewa me baleti Jisu. Oya na lewa dina me baleti Jisu. Sa sega ni tala mai ki vuravura na Luvena na Kalou me lewai vuravura, ia me bula ga ko vuravura ena vukuna. Na ikarua ni vakasama au via wasea vei keda, na veivakabulai nei Jisu Karisito. Na vanua saka oqo e koto kina na divine reconciliation. Na itavi nei Jisu ena nona lauvako ena kauveilatai. Era a bolei Jisu, kevaka o a Luve ni Kalou dina, vakatakilai iko. Ia e sega vakadua ni yavavala o Jisu. E galu tu o Jisu. E vosota tu o Jisu. Ena dola ni nodra mau e vakanomodi tu o Jisu me yacova na gauna e lai cavuka kina na nona icegu. Tamaqu, kakua ni cudruvi ira, ni ra sa sega ni kila na ka era sa kitaka. Vakacava beka ke a vosa o Jisu? Kemuni saka na turaga kei na marama, na inaki ni nona lako mai o Jisu, na cakacaka ni veivakasavasavataki. Na reconciliation sa i koya na mate nei Jisu Karisito ena kauveilatai. So era okata tiko na siga ni mate me Siga Tabu levu. Io, e Siga Tabu levu dina. Baleta na cava? Na gauna e tu duadua kina o Jisu ena vuku i vuravura. E a galu, e a sega ni vosa, e a sega ni vakayacora e dua na ka. Ia, e a cola na noda ivalavala ca meda vakabulai kina na tamata kecekece ga. Oya kemuni saka na turaga kei na marama, na cakacaka cecere ni reconciliation. Reconciliation is grace. So era tukuna tiko me caka na reconciliation ni Viti me qarauni tiko na context. No. Reconciliation is not context. Ni vosota, au vosa tiko qo ena vuku ni Vola Tabu, e? Reconciliation, o koya eda vakabulai kina, e a galu kina o Jisu, baleta na grace. Me kakua ni tavutu o ira era a vosa. Me kakua ni tavutu o ira era veivako ena kauveilatai. Me kakua ni tavutu o Pailato. Me kakua ni tavutu o ira tukuna, laiva mai me keimami beitaki kina. Na nona mate me baleti keimami kei ira na luvei keimami. A sega ni vinakata na Kalou me dua e tavutu ena vosa era cakava. Baleta na loloma ni Kalou, o vinakata se o sega ni vinakata, na loloma ni Kalou e rauti keda vakavinaka na tamata taucoko e vuravura. Sa sega ni tala mai ki vuravura na Luvena na Kalou me lewai ira na kai vuravura, ia me bula ga ko ira na kai vuravura ena vukuna. Na mate nei Jisu Karisito e yaco ga vakadua ka na sega ni yaco tale. Na mana ni veisereki kei na veivakabulai, na veivakasavasavataki kei na veitusanaki sa yaco oti ena mate nei Jisu Karisito ena kauveilatai. Sa noda tu, eda sa taukena tu edaidai na nona loloma soli wale na Kalou. Ia a cava meda cakava? Kemuni saka na turaga kei na marama, e dua na kena isau au via solia vei keda edaidai. E dua na ivalavala ni veitokani e bula vakadede mai kina na lotu Wesele. E a tauyavutaka mai Peritania o Jone Wesele, e vakatokai tiko na matasiga. Kevaka sa lomani keda na Kalou, sa buluta na noda ivalavala ca na Kalou, ia sa ka bibi meda veiciqomi, meda veibuluti, meda guilecava na veika e dodonu me guilecavi, meda lako ki liu, baleta ni sa noda tu na veivakabulai nei Jisu Karisito. Na nona loloma na Kalou sa rauti keda vakavinaka. Ia ka ga meda cakava, o koya e uto tiko ni matasiga sa i koya na noda veimaroroi. Watching over one another in love. E au maroroi iko, o iko maroroi au. Oya na ivakarau ni matasiga. Na lewe na matasiga eda dui lewena. E kena yavu bibi, kemuni saka na turaga kei na marama, ni sa noda tu na nona loloma na Kalou, meda qai veimaroroi. Watch over one another in love. O yau maroroi iko, o iko maroroi au. Sega ni dua e veimaroroi tiko yani, qai kena ikarua e kakase tiko. Na veimaroroi, na vosa vakadodonu, na vosa vakayalololoma. O vunauca na ca, ia o lomana na tamata. Da toso vata tiko ena ilakolako oqo. Sa rauti keda vakavinaka na reconciliation sa cakava oti na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa rauti keda na veivakasavasavataki sa vakayacora oti na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia sa ka bibi ena noda ilakolako ena gauna vou oqo, meda veiyaloni, meda veilomani, meda rawa ni buluta tiko na ka e dodonu me buluti, ka da lako vata tiko ena gauna vou edaidai. Dua na vosa e cavuta o na turaga na iliuliu mai Aferika. Au via wasea vei keda edaidai. Tukuna na nona vosa na peresitedi mai Aferika o Mandela, "The mind that seek revenge destroy states, while those who seek reconciliation build nations." The mind that seek revenge destroy states, while those who seek reconciliation build nations. Sa ka bibi na noda maroroya tiko na savasava ni Kalou. Ni sa noda na veivakabulai ni Kalou, ia meda buluta na veika eso e dodonu meda buluta ena noda veivakasavasavataki. Da cavuikalawa vata e liu, eda na bulia saka tiko kina na noda Viti lomani, me Viti vinaka ena veigauna sa tu e matada. Au sa via vakamamasu saka tale ga vei keda ena noda lotu edaidai ni da vakanamata tiko yani ena vica na vula ni reconciliation sa tu e matada. Meda masulaka na noda vanua. Meda masulaka na veiliutaki. Meda tovolea, meda duavata na ivavakoso, na iwasewase o Suva. Lotu Wesele, na lotu vaKarisito e Viti. Meda duavata ena vica na vula sa koto e matada. Meda masulaka na gauna bibi ni veivakasavasavataki kei na veivakatusai, na veivakadodonutaki me baleta na noda vanua lomani oqo. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura. Kakua ni rusa ko ira vakayadua era sa vakabauti koya, mera rawata ga na bula tawamudu. Ni sa sega ni tala mai ki vuravura na Luvena na Kalou me lewai ira na kai vuravura, ia me bula ga ko ira na kai vuravura ena vukuna. Vakalougatataki keda saka na Kalou, na rarama ni nona vosa rogo vei keda ena siga levu edaidai.